Kei pen Zomi Development Foundation panin thupulaknu Thang Kang Cing hing. Thupulakna Zomi Development Foundation panin hong nei ning. Zomi Dita Phuemphiu Tute Yi Foundation, ZDF. Zomi Development Foundation, ZDF, lungdam kohna le thupulakna. ZDF State Register vok nih tawh hong ki-aihsakna thu. Number ZDF bem bem 234, 2015. A ni 27 October 2015. Nambat khatna, 2015 October 25 ni-in Zomi Development Foundation, ZDF, Zogam Bup State Register Kawlgam kumpi ten phalna lai a piak thu, Zangsingyal khua khuanu khuapa ten vok nih tawh mipi 500 tang tawh nasiatakin hong aihsak uh hi. Khuanu khuapa, pi le pu, nu le pa, lia le tang tengin hanla nasiatakin sa-in min loin Zothau lawngthum a lot ban uh ah la hong phuah ciat uh in Zomi ngeina lam tawh lamvui ziahziahna tawh hong pahtawi uh hi. Nambat nih, Chairman Lia Dim Lam Lun. Nambat thum, Zogam le Zomi makai pite zahtakna minit 3 dinsa in daitakin kinei hi. Nambat li, ZDF pu le pite, khuanu khuapa ten pahtawina pakua le letsong piakna nei uh hi. Nambat nga, Pu Cin Thah Thang le Pu Thang Khan Suan in hanla sa in min lo uh a, thau lawngthum a lot damdam khit uh ciang pahtawina a la phuah uh Pasian mai le mipi mai-ah hong sakhia uh hi. Nambat guk, Pi Zing Za Dim in pahtawina a la phuah Pasian mai le mipi mai-ah hong sakhia hi. Nambat sagih, Pi Cing Khan Niang in zong pahtawina la a phuah Pasian mai le mipi mai-ah hong sakhia hi. Nambat giat, Pi Zen Ngaih Man in zong pahtawina a la phuah Pasian mai le mipi mai-ah hong sakhia hi. Nambat kua, Pi Cin Sial Cing in zong pahtawina a la phuah Pasian mai le mipi mai-ah hong sakhia hi. Nambat 10, hunpi apna SDA siamahpi Pi Dim Khan Niang in patna thungetna hong neihsak hi. Nambat 11, a aihsak Pu Pum Zen Thang le Pu Thang Sa Tuang in zong thugenna hong nei uh hi. Nambat 12, ZDF makai Pu Paul Pau in thugenna nei hi. Nambat 13, ZDF makaipi Pi Thang Kang Cing in ZDF le Zogam bup aitangin lungdam kohna nakpi takin hong nei hi. Nambat 14, Gualnam Zuisang beh nupi tengin pahtawina la pawl nasia takin lasakna hong nei uh hi. Nambat 15, hunkhakna le thupha piakna Salom AG Church Pastor Reverend Pu Lang Suan Thang in nei-in mipi anvakna tawh nasia takin gualzawhna kila hi. Hong ngaihsak teng, nambat 1, Zomi Nam Pu Pum Zen Thang te innkuanin vok khat. Nambat 2, Zomi Nam Pu Thang Sat Tuang te innkuanin vok khat. Nambat 3, Zomi Nam Pu Nang Za Cin te innkuanin antang tang khat. Nambat 4, Zomi Nam Pu Nang Za Gin te innkuanin antang bung khat. Nambat 5, Zomi Nam Pu Kap Khan Mung te innkuanin antang bung khat. Nambat 6, Zomi Nam Pu Suan Ngai Khup te innkuanin antang bung khat. Nambat 7, Zomi Nam Pu Thang Za Kap te innkuanin antang bung khat. Nambat 8, Zomi Nam Pu Kap Za Lang te innkuanin antang bung khat. Nambat 9, Zomi Nam Pu Nang Khan Thang te innkuanin sum 10000. Nambat 10, Zomi Nam Pi Nian Ngaih Lun te innkuanin sathau le buhman. Pahtawina la hong phuah teng. Nambat 1, Zomi Nam Pi Ning Za Dim a kum 78 la dawng nih. Nambat 2, Zomi Nam Pu Cin Tha Thang la dawng khat. Nambat 3, Zomi Nam Pi Cing Khan Niang la dawng khat. Nambat 4, Zomi Nam Pi Zen Ngaih Man la dawng khat. Nambat 5, Zomi Nam Pi Cin Sial Cing a kum 77 in la dawng khat. Nambat 6, Zomi Nam Gualnam Zui Sang beh nupi teng la pawl dawng khat Pu Cin Thah Thang hanla a sak a min lawh a bul a si aw ong tho aw, nangmah bangin lungdeih min lian lo ung e, nangmah bangin lungdeih min lian lo ung e, lunlai gual tung tuang ung e. Pu Cin Thah Thang hong la phuah a bul ka tuai ngalliam kam kei bang lang kimpih tanggual na singna aw ZDF Pu Paw hi cia. A dawn, tun Zogam le namcin Zomi an bang itna sak le khangah va bang na len na len siam tulmawh hen aw Pawl Pau aw e. Pi Ning Za Dim hong la phuah dawng nih a bul lunggin loh a ka von pau aw guallai ni bang hong lun kuan e. Tang ka laizom ngaih teng tong ko nuam ing e. A dawn, sian aw nalgua bang hong hah aw, a lun lim lian a tungah va bang tuangsak aw, Zoheisa bang palsak aw. A bul a mi zatam tangpa lai-ah von pau tungsun ni bang hong tangkuan e. Von pau tungsun ni bang hong tangkuan, tunu Zogam van sim nuai-ah sakam kei bang gial lam manawh e. Pi Cing Khan Niang hong la phuah. I Zogam aw lungzuang lo aw, gawl bang puksa i tuai pau in gia bang hong zun ding hi e. A dawn Zogam bup aw, lai lungmuang un, tuai pau zaitha hong zun ding a, kam kei hong gial ding hi e. Pi Zen Ngaih Man hong la phuah a bul, Zogam leitang a zun ding ka tuai pau aw, sianin ci bang teel hi e. Sianin nalgua bang hah henla, a khan kumkhua sawtsak aw. Pi Cin Siau Cing in hong la phuah a bul, Zogam namcin a zun ding a, ka sawn tuai pau a khan kumkhua sawtsak aw. A dawn, namcin lunglai ah lut henla, a hek ni bang tangsak inla, mi zan lei bang lel hen aw. Lungdam kohna, i Zogam le i minam i sisante a bangkim khantoh nading a gen bangin a sem pah Zomi Development Foundation, ZDF i hong phutsak in i biak Pasian le hong makaih tawntung Pasian Kha Siangtho tungah a masa penin lungdam ka ko uh hi. A nihna ah thungetna tawh ahi zong a thu a la a sum a pai a tha le ngal tawh ma hong panpih khempeuhte tungah zong ganpi gantal tawh hong aihsak, hong pahtawi khempeuhte tungah lungdamna ka ko uh hi. I biak Pasian in a kamciam a om mah bangin khangzui-in thupha namkim hong piak thuah kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei, Zogam bup, Zomi Zotate lungdam mahmah ing ei.